Mayamaton Chanuna Taramna Okchabaga Loinana Kurumjari Ngasisu Mayamgidamkta Nungairaba Phunga Wari ama Puduna Lakjari Wari asigi mamingna Lairembi Amadi Nganu Thangong Wari asibu ibirakpana Yunisun Laikura Thaina matam amagi warini Matam Asida Atopa singsang amagi manungda Pukri ama Lairembi Pukri Asida tharo thamban sa satlami Aduga Pukri asi Jing Asida sadan malakpa miyoy singna Ising khawram matamda thaknay Hairiba Pukri asi chorop tawi Thamban thamnalakta kanagumba amana sangsinduna kekulot khibada Thiba phangloi uba phangloi Hairiba Pukri asida ayuk nungthingi matamda Nganu Thangong ama chaktaduna lei aduga numidangi matamdana masang mataw yana phajabi Lairembi ama onduna Pukri asida sanay Ayuki anganba matamni Hairiba Pukri asida angawba machugi Nganu Thangong amana iroiduna sanari Makok aduna ising manungda amuk sup thinjili aduga amuk phong phawgali Maikai amaromda amuk iroiduna chat hawriba thanasing adubu amuk machil aduna pat thattuna chari Nganu Thangong asi yamna phajarami taibangmi amana hek uba matamda Paningba jiba ama oirami akan masap ama phangduna mafam asida Lairembi mahakda jainga khangduna leirakhibani Ayuki matam asida sagon Thoiba nupa anikak Pukri asitamna laklami sagon nagi kumthanay amana hairai Itaw Pukri sida leire isingse sidagi oyen thaklase Jingnung asidabu asuk phajaba Pukri ama leiramba leisingsu yamna satli Itaw Pukri ase phajadrane phajai umang manungna leibanina kana amana hekta pakna changduna sijinaba nate aduna phajaribani Makhoi anina Pukri mapan aduda sangsinduna phamthai aduga makhoi khujok aduna ising adubu thai matam aduda laije ithak aduna thak niklibadu urami Itaw laije ithak asina niklibasibu karigino kana leibajana mangak thangatuna yengi kanasu leiba udre amana hairai achoba nga ka yamna leiramgadaba male ising ase lubasu yamna lui aduga hawbasu yamna hawi thambanga salibase hekhi saibra karamna hekadoino ising waya asida satlaga hekpa yaroine Makhoi anina thamban marak aduda maminna yengba aduda thamban marakta angawba machu ama machet amatang leiribadu hek urami Itaw asigi matai sida angawba ma leiribasibu karino thamban oiramganida oiroi masigi Pukri asida hawriba thambal asidi angangba machu khaktani amukta sangsilaga yengluse asi hainaduna makhoi anina sangsinduna yenglami thambal marak aduda angawba Nganu Thangong amana tuminna lotuna leiribadu makhoi anina urami Itaw Nganu Thangong nine side Hoi manine amatang nine leiribasiso Itaw hekta pharase karamna phagani isingda chongtharaga pharase madu yaroida irep yamna luramlabadi as masak ase yamna di phajai charabadi yamna hawgani phadi phaningkhreda nupa amana kawine aigi lirung ten yauri ten asina hekta kaptuna hatse hoi ten kaptuna oina hatlase hatabadi yadre Sadar manupa amana mahaki ten adubu lagthoktuna tenjay ama satoktuna Nganu Thangong adu tamna mapachumna kaplami Itaw phajana kapuko panaba kapuko Hoi de itaw ayase ten kapada khutchum khraba misak amani Mahakna ahanba tenjay adubu kapada Nganu Thangong aduda panma ngamlamde Anirak suna amuk kapada su panma ngamlamde Nangna kapa pandrabadina Ay mo kapke kadai tendo engon piro Mahakna amuk tenjay ani kapada panma ngamlamde makhoi anina Nganu Thangong adubu pananaba hanjin kapada panba amata ngamlamde makhoi ne purakpa tenjay adu loi khirami phana yamna kapabu amata hek panma ngamdeda aduni ni ta karam toribano mapa chumna di kapani tenjay asina mahaki manak hek yobaga hekta mapa thedoki khangdre so
Masigi Nganu Thangong asibu lai goiraba jaro. Aikhoi ani na kapada panba sungangam driba sibo. Thoina machileng masunate. Masak asidi phajjana phajare. Mafam asida mahang mathana tahauba soidina oiramgani. Itaw hekta chongtharaga pharase. Madu yaremi. Aikhoi ni yumda amuk tahalusi. Yumda handoidi karigino. Yumdagi lang larusi. Lang aduna langduna Nganu Thangong asibu phase. Aikhoi ani na chatkringaida Nganu Thangong ase leiramdrabadi kamdauba. Hoine madusu chumine. Adudi fare. Ai hekta chatluragi. Nang sida lengdana asumak leiram. Nantho hankinuko ai thuna lake. Hoi thuna law ai ngaram lagi. Asi haiduna nupa adu mahaki sagon mathakta kakhatuna sagon adu thauduna chatkirami. Mafam aduda sadan manupa amakhak ngairammi. Wadum warida. Ngayakta dum phamkhige. Ayuk mamlinge matamdagi ching asida sadan malakhibani. Numitna koktona leire haujikna. Ukha amata sangsinuna manam ngaduna ngayak phamlammi. Phamna pukri mayai aduda leiriba Nganu Thangong adubu yengi. Masigi Nganu Thangong asida tenjai matana panma ngamdriba sibu karigino. Matik mayai puba nganugu oiraba jalane. Machu mamin asina phajariba. Ngaihak ngairi adubu mahaki mataw mayumda chakhiba adudi lakpa kauba leiramde. Aigi tawna mayumda chakhibado matamdi phana kuirise. Kaidoroba jano haujik phauba laktriba sibo. Ngaihak amuka ngairi. Ngaiba yaba ngairaba tungda kona thangda sagon thauduna lakli. Lang loba chakhraga adu kuiribaduna karigino. Nang ngaibada aidi warabani. Yumda yadaba thabak ama leiduna tawbani. Phare. Haujikti ai lakli. Numit taramdai sida laklaga kari kanagadoino. Wayam ngangduna leirano. Law. Nganu Thangong phawrase. Nang hek tawbasima. Soide haninga leite. Makhoi ani na pukri mapan aduda amuk chatli. Nganu Thangong adubu leibar yenglami. Kadom chakre. Nganu Thangong di. Haujik waida swai sigi marakta leikibani. Leitriba sidi. Munna yengo leiramgani. Karaidano ma lotlamgani. Kadomnano lot kadoriba sibo. Aibu amata udeme. Munna ta yengo aduma leijaramsani. Makhoi ani na pukri aduda koyeng yenglabasu Nganu Thangong adudi leibu udri. Leitreda pairamlani. Nangonda nanthohangano haina sinaramana. Sibu ainaro ngasai makhaidi leiramani. Nangna lakpa thengmanbasida tawribani. Numit tarakpasida pairamlani mahakso. Adode aikhoina mahakpu phagi haina khaluribasidi arimba taredana. Tare law yumda oina hankrase. Onthokna ningam khidreda ai hakti. Somdana hairiba angauba Nganu Thangong asina Lairembi ama onbase numina hek makonda changkhrabadi oli. Numit asida numina makonda changkhraba matam asida taibang miyoi ani khakna pukri adugi mapanda leiba aduna Lairembi ama onba ngamdabani. Onbagi matamdi yaurabani. Nganu Thangong aduna isingduda ngaihak luptuna leiruraba tungda masak mataw yamna phajaba Pizon angauba setpa masak masa ngorok ngauba Lairembi ama onthoraklami. Lairembi asina mabukningda khalli. Aina Lairembi ama olibase masida leiriba taibang miyoiba ani asina ukhiba thoklabadi aibu phanaba soidana honarakani. Aise taibang migi makhuta takhrabadi Lairembi gi mapok asida amuk hanna onba yararoi. Aduna makhoina udanaba thamna khenjong marakta pakthaduna lotlagi. Wakhanda asi khanduna masak mataw phajabi Lairembi aduna thamna khenjong marakta pakthaduna lotlami. Somdana sadal manupa asina chatnaba mama leithoktuna makhong thangba hauba sida mangan ama thaktoraklibadu uraklami. Makhoi ani chap lepi mamit ka yengnei. Itaw haujiki angauba mangal adudi karino. Aisu khangdine amukti yeng. Makhoi ani na mamai amo onsilaktuna pukri asida yengi. Haujiki mangandu pukri asomdagini. Pukri asida kari legi habado yengu. Nangna adomda yengu.
Aina somda yengi. Masigi pukri ase iching chingni. Atay pukriga manade. Kari legi haibado amukta yengsi. Adunini. Lairamba nganu thangong adusu khudakta hekta mangki. Masida angoba karigumba malairi. Haujiki nganu thangong do madu irambasi yai. Nupa ani sina wangma da leptuna pukri aduda kari leibage haina munna yinglaklami. Somdana thamna lakta pakthaduna lotlibi Lairembi adu mathwai wabana loiri. Chakhraba taibangmi ani asina mamai amu laisilakuna aibu amu thirere. Aibu kamdogani. Ai karaide lotkani. Aina mafam asida lotlibase soidana ukhragani. Irol nungda chongthaduna lotpasu haite aidi. Aigi pukning asidi onthongna mi paireda. Tasengna nganu thangong onba Lairembi asi Lairembi ama oijaba tarabaso matik magul kaya leittaba Lairembi ama oirami. Thamna mathak aduda thamna marum aduda hena pakthaduna lotli amuksu khalli. Amamba marak asida aigi kuchu angoba sina aigi phizon angoba sini. Taibangmi asina soidana ukhraponi. Aigi punsigi tangak ase ngasigi numit asina loikhiba taradra. Sadan manupa anina asum yinglakpada thamna apakpa amagi marumda angoba machu amana thaijinduna lairibadu urami. Madubu ubada mabukningda khalli. Ngasagi angoba machugi nganu thangongdo masida mu lumduna lairene. Handak mukti nanthok hankhiba yade. Lang asina hekta langlaga pharagi. Nupa amaduna amuk khalli. Masida lairibase nganu thangong mandida. Handak mukna karimu oirabajana. Makhoi anina asum yinglakpada taibangmigi saktam amana pakthaduna lairibadu urami. Taibangmini niside. Karamna mafam asida lairamlibana. Nupa amana lawi. Hey, nang kanano? Aduda lumduna lairibadu kari tawrino. Masida thuna tholo. Aduba Lairembi nupi adudi adumak mafam aduda pakthaduna lairami. Aikoina hairibase tadabra. Yamna thuna tholo. Itaw, masigi nupi ase mana yamna kal. Lang ase hekta langlaga pharaga chinglasi. Hoi itaw. Makhoi anina lang adubu langlami. Lang aduna Lairembigi masa aduda kupsilami. Lang adubu makhoi anina chingkhatlami. Nupa man hairai. Nangbu kanano? Nasaksu yamna phajai. Mafam asida nathanta kadawramlibano. Lairembi du kari sukhumlamde mahakti yamna pakhatlami. Nangbu naron thoktabra. Aikoina hanglibase khumbai tabra. Karamna nangna mafam asida lairamlibano hayo. Lairembi aduna mathwaibu hinglabadi khanduna khumlai. Ibung ani aibu mukta thadokpiyo. Aibu asumna phabigano. Nangi asengba haidri phauba nangbu thadokloi. Ai mafam asida leibani. Aibu thadokpiyo. Ngasai numina leiringi matamdana pukri asida nganu thangong ama leirambani. Aduga numina taraba matamdana nangna pukri asida leiramlibasibu karam tawribano. Hayo nang kanano? Nupa amana amuksu lona hai. Itaw, masigi nupisi Lairembi kaido oirajara. Masaksu yamna phajai. Ngasagi angoba nganu thangong ado mahakna onba oiramgani. Hoini itaw, mahakna onthok onsin tawba oiramgani. Phandum phare. Mahakpu phaduna aikhoigi yumda pukhrase. Aduga mahakpu karam tawbagi haibado yinglase. Ibung ani aibu nungshibiduna aibu amukta thadokpiyo. Mafam asida aihak leijahauge. Hey, nang mafam asida leihauba yararoi. Aikhoina nangbu puduna aikhoigi yum tamna chatlagi. Ada leirasi. Chinung asida nathanta leiba kidra. Kainu taw, lainabu chinungda leibada karamda kigadoino. Hoine, lainadi kireko. Mahakna lai oraga karigino. Aikhoida karisu taroktribasina. Nama soiraba Lairembi oiramgani. Adunani. Lao, thuna pukhrase. Nongan khibana hankini. Aibu thadokpiramo. Mafam ase aigi yumni. Mafam asida aihak leijahauge. Masigi nupi ase wayamna ngangadore. Machimbal ase mensindrabadi yararoi. Asi haiduna phi amana nupi adugi machimban adu mensilami.
Aduga hairaki. Ngang khudana yamna. Itaw, sagon thawhawro, chalasi. Sadama nupa aniduna Lairembi adubu sagonda haptuna mafam adudagi thoraklami. Mayum tamna halami. Itaw, ngasidi aikhoida leikro. Nupi asisu aikhoida thamlasi. Hoi taw, thengsu thenglabanina adum leiragi. Makhoi anina, makhoina purakpa nupi adubu ka amada thamlami. Aduga makhoi anina ka amada laktuna phamung amamamda tumnarami. Masang mataw phajabi nupi adubu Harakpagi wakhalda makhoi anidu yamna harauna tumlammi. Somdana ka manung aduda Lairembi aduna mathamoi sokna kaptuna leiri. Mahakna machinda sonjay. Iphamda phangkiba sap aduna maram oiraga ai hojikti taibangmigi makhuta chalare. Makhoigi makhuta ai ase soidana siba tare. Lairembi ai punsi ase adumak aroiba haibado oikranido. Matamdo Yamna ningamlaktari. Lairembi asina mahaki punsigi tangkak amabu ningsinglaklammi. Matam asida Lairepaki lamdamda mahak asi masang mataw yamna phajabi Lairembi amani haiduna maming yamna chatlammi. Aduna lai pakhangsingna mahaki matungda koitan tanarami. Lairembi asina Lairepakta kana amataga tinaramde. Mahakna tinaba mahakna yamna luna tawjaba Nganu Thangong Amadi leijay. Lairembi pupata mayam asiga tinagadawi sarupudi maron thoktaba Nganu Thangong asiga oina tinajagi. Mahaka tinabana hena nungai. Lairembi asina nungthingi matamda Lairepak aduda leiba laikon phajaba amada mahaki Nganu Thangong asiga hek chatlammi. Laikon satlamba phajaba leisingbo mahakna heklammi. Lairembi asina laikon satliba phajaba leising adubu ubada mabungning adu yamna haraujarami. Kayada phajana maga phana satliba leisingnu yenguni. Lairembi igi pukning ase hek nungol hali haiwani. Satliba leising ase loini hektuna sanarugi ithanta. Wakhanda asumna khanduna leising adubu hek paurami. Lai aduda pukning changkhibana. Mahakna loinarakpa Nganu Thangong adugi wakhaldi mahakna kauthoklami. Nganu Thangong aduna maikai amaromda paiduna laikon adubu naikhairami. Asum naikhaibana phana yamna naikhaikirami. Lairepak aduda leiba lainupi amana Lairembi phattabi kharagi manata chattuna asumna pautamlammi. Lairembi pumnamak tabiyu. Lairepak asida leiba khwaidagi phajaba laikol aduda saihenbi Lairembi aduna mahaki Nganu Thangong aduga loinana laikol ado loina naikhai haure. Mahakna hektokpada laikonda lei amata salhaudre. Ha, kari haiba. Lairepaki laikonbu kari sulaitaba mana naikhairaba. Khanganido. Asomna yamna sauna makhoising adu laikon tamna chatlami. Laikol aduda oiramliba phibamsing adubu ubada hena asauba haibadu oirami. Mahakna lauduna hairai. Hey, asuk phajaba laikol asibu asumna naikhaiba hongnabra. Kanana nangonda asumna naikhayu haibage. Lairembina magi Nganu Thangong adubu mahaki manakta kauksili. Mahaksu pumnamak uri. Mahakna haijay. Ai khanghaudre. Nganu Thangong asina laikol asibu naikhaibado. Ai tasengna khanghaurudre. Nangna adumna khanghaude haina hairaga hekta yaradra. Layamsingi chairak nang phangadabani. Khudak aduda mafam aduda layamsing loina kaurami. Aduga lai mayam watanarami. Kona thangda Lairembi adubu yengduna hairai. Nangna Lairepak asida leiba khwaidagi phajaba laikol asibu naikhaiduna manghanbagidamkta tu ada taibang miramlenda leiriba umang asigi manungda leiriba pukhi asida lengba ngamdana leyu. Ayuk nungthilgi matamdana nangi haiba indabi Nganu Thangong ase onduna leyu. Aduga numidangi matamdana Lairembi aduma olo. Taibang migi makhutta sibo oyuna. Masina layamsingna nangonda piba sapni. Asomna hairamlaga lai mayamsingdu loina hanakhre. Mafam aduda Lairembi aduga mahaki Nganu Thangong aduga tangai hori. Mahaki Nganu Thangong adubu yengduna kapcharami.
Mikup amagi matungda Lairembi adu Nganu Thangong ama onduna umang manung aduda leiba pukri aduda phaurammi. Mafam aduda mahak leikhi. Haukraba wari adubu ningsingduna kapjarami. Kachin amada sangsinduna masa pumbata sinduna leikhirami. Mathangi numitni. Ngarangi numidangda nupi adubu pharuba nupa aniduna asumna wari sanai. Haujikti nongale. Ngarang aikhone pharapa nupido. Haujik aidi yumda hankibasida puduna chakhragi. Mahaka aigi leminaragi. Kari wano deita. Madu yaba hongnade. Ahing asima aigi yumda leikhrabadina. Mahaki mapunsi chupa sima adumak aigi de leirasano. Nangna thanta yumda hankro. Madu yaroi. Nupi ase aina hana ukhibani. Nangna hana ukhrabasu mahapu phariba lang adudi aigini. Aduga mahapu thamlibi yum asisu aigini. Nangise aibu usitrira. Asuk phajaba nupi asibu nangi oibadi khak yaroi. Aigi oigani. Nang kadauga habano. Yengnaba taredana adudi. Haujimak mahapu aini chingduna pukhini. Masida nangna khamba ngambriyung. Nangna ngamlagana chingune. Narin pharabadi aigi mangsida purone. Nakhong nakuto thude kani khangu. Yengnaba taredana adudi. Asi haiduna imungna jange tawbani. Mathou amaduna mahapu pharai makhoi ani sumang aduda khatnarami. Pikli ngaidagi luna tinarakpa Mathou anido khangu thakta thengnaba kanano karino su khangdaba nupi amagidamkta yeknaba onduna phunarami. Somdana imung adudani. Sadama nupa adugi mamana makhutta sumjit ama paiduna imung mangon adubu wai sitokli. Asum silakpana ka ama thonglonjinduna leiribadu mahakna urami. Asuk motpa ka asibu thong lonjilamlibase kananano. Amukta wai sitoklaga wai nana taithoktrabadi yararoi. Asi khanduna thong adubu hangdoklami. Mahakna imungda changba matamdadi imung aduda ngawro ngawba Nganu Thangong amana Lairemlibadu urami. Nganu Thangong nina masidi. Imung sida pusinduna thamlibasibu haunaribra. Kayada mathong chadriba ichanupano yenguni. Mahakna Nganu Thangong adubu mapanda tanthoknaba hotnarami. Mahakki sumjit aduna kanduna tanthoklammi. Nganu Thangong adusu mapanda thonglai. Sumang aduda phadrang paikhirami. Sumang aduda khatnaduna leiramba makhoi anidu Nganu Thangong aduna paithokhiba adubu urabada khatnabadu chap lepkhirami. Nganu Thangong nine asomda paikhrane. Ibungo nakhoibu ngawrabro. Nganu Thangong asibu imungda pusinduna thamlibasibo nakhoi anina khatnaribaduna kari maramgino. Ima ka aduda Nganu Thangong ase oina leirambra. Leirammi. Aseng raisibo nupi oina leiramdabro. Karadigi nupino. Nganu Thangong ase asi oina leirami. Matungdadi asigumase imungda pusidakano. Asi haiduna imungda changkhirami. Makhoi anidu mamitna yengnai. Aduga amuk asumna hainai. Nupidudi karaida chakhrabajano. Madugi nupido lai oiramani. Hauji paithokriba Nganu Thangong ase aikhone ngarang a chingi umang aduda ukhibaduni. Hoini ta masak ase chamane. Mahakki se ayuk nungthindana Nganu Thangong olaga numidangi matamdana mi onba soyana oiramgani. Hoi oiramgani. Aikhoi ni khanabase toktuna mahakpu mukta phase. Pharase hekta. Makhoi anina Nganu Thangong aduna paithokhiba mafam adomda thirami. Adubu thiba phanglamde. Kadomda paikrabajano. Leibasu ude. Aisu ude. Kayam lapna paikrabano. Makhoi anina lamhang asomda Nganu Thangong adubu thiduna asum laklammi. Maduda insang manam nungsiba ama manatonda namlaklammi. Itaw, insang manamse yamna nungshini. Hoine itaw, puk ase khanglam hekta lamlai. Sangsilaga hekta sarose. Asi hainaduna makhoi anidu manam adugi maikei liraklammi. Asum lirakpana nupa kharana ukha amada insang thongduna leiribadu urami. Makhoigi manakta sangsinduna hangi. Itaw khoi, kari insang thongibano? Amana khumlai. Nganu Thangong ne manam ase nungsidra. Ha,
Nganu Thangong haiba. Nupa aniduna makhoigi manakta Nganu Thangonggi angauba matu aduna taduna leiribadu urami. Makhoi ani mitka amuk yengne. Wade amata ngangnadi. Mafam adubu thadoktuna mayum tamna amuk tuminna halakhirami.